Hais nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, ces xws li tias wb niam txiv twb ua teb yub liag tag ces kuv ho coj yees kuv tus txiv wb leeg rau nej saib, mus nrog kuv tus txiv hais lus saib hnub no nws tuaj ua yub liag es tsis kub thiab tsis vaum saib nws xav li cas thiab nws zoo siab los yog tias nws tu siab los yog hais tias nws nyuaj siab los tias nws kho siab los yog tias zoo li cas na, ces nrog kuv mus ntxib nws ua ke os. Me, hnub no wb tuaj ua teb yub liag koj puas nkees os? Nkees nkees sab sab lawm, twb pib tuaj tag, tub nkees kawg. Kuv tus txiv zoo nraug npaum no na. Tau kuv yuav na. Ua cas yog ob hnub no zoo nraug luaj li, txoos tag li os. Ua zis laj tag os. Tuaj dlaab ntawm hauv li os. Zoo kawg. Na, kuv tus txiv no, kuv tus txiv paub paub plaws thiab na, nws hais lus mas tso dag tso luag mas paub plaws tshaj plaws, nws cov neeg tsis paub chim. Cov niag neeg no mas tsis paub chim na tsoom phooj ywg na, yog hais tias nej pom no ces, yog hais tias nej tsis paub plaws no ces yus tuaj nrog yus plaws ua ke os. Nws tseem tab tom hlawv nws lub cub taw ntawm no. Lub niag cub taw no kuv tias muab laim tom hav fab thiab tom ntug kev no na, tab nws tsis kam, nws ho muab hlawv li no na. Ces tsoom phooj ywg mus nrog nws hais lus. Kuv cov tsis tau cog ho, kuv tsis tau cog. Nws chim chim rau nws hais tias nws cov txiv tau, nws chim chim rau nws tias nws cov txiv tau cog no nws txiv muab nws tua rau tim ua av no na ib tsoom phooj ywg na. Yog xws li tias wb niam txiv twb muab yees yees rau ib tsoom phooj ywg saib lawm, peb, kuv ho li caw ib niam txiv los ntsib peb li no xwb. Nyob zoo nej na, peb mam sib ntsib dua lwm daim na.